Halo teman-teman, jumpa lagi di channel saya. Di video kali ini saya mau modifikasi drum akrilik. Kebetulan saya punya body drum akrilik ada 3 pieces ukuran 22 in untuk bass drum, floornya 16 sama untuk tomnya 13 in. Rencananya nanti lugnya mau saya ganti dengan lug drum roll target. Ini penampakan lug drum roll target yang sudah saya copoti. Nah, ini body drum roll target, tinggal bodinya aja. Saya kanibal buat ganti lug drum akrilik. Karena lug yang bawaan dari drum akriliknya menurut saya kurang bagus kalau dipasang. Berhubung body tomnya ukuran 13 in, menurut saya terlalu besar kalau buat tom. Ini mau saya potong saja, nanti saya jadikan snare. Kebetulan ini saya sudah sampai di tempat teman saya. Ini saya suruh motong tom 13 nya, nanti buat snare. Dan untuk tomnya nanti saya pakai ukuran 10 inci, nanti custom. Inilah penampakan setelah tom 13 nya dipotong. Ambune kaya iki ya. Lem-lem ngono ya. Kaya wis anggo piccolo iki. Mene ya. Malah ati dulu iki. Sekarang tinggal kita bor, disesuaikan dengan lug pearl yang akan saya pasang. Karena lug sebelumnya ukurannya nggak sama lubangnya. Kebetulan saya juga sudah pesen ring hub-nya.
pas toh. Pas. Intro. Berhubung body tom 10 yang saya pesan datangnya kesorean, ini saya lembur di dalam studio. Tinggal kita pasang semua lap-lapnya. Inilah penampakan setelah semuanya terpasang.